Akasbani Imphal, Wahengbam Rajesh na pau pajari, ahanbada maruiba pau. Manipuri Mantri Singh MLA Singh Amadi MP yawa mihut kangbuna Delhi da laiduna kendragi tongan ba luchingba kaya unaduna Manipur da santi hanjilangnaba leptana taksilli. Congress na haidi Manipur thokliba watok asi national issue ama oina lawnaba kendra na honagadabani. Rajesh da laidiba mahiloisang sing hayengdigi class hoguni toramba adu mathang thagi ama phawba natraga makhataba notice ama thoktriba phawba chanaroi haidi. Manipur numitarani chathagadaba ratha jatra kangsing bagi thoram ngasidagi haure amasung Imphal West, Imphal East, Kaksing amadi Bishnupur jila da hayeng ayuk pung manga digi numidang wairam pung manga phawba curfew komthokani. Mantri Singh MLA Singh amadi MP yawa mihut kangbuna Delhi da tongan ba luchingba kaya unaduna Manipur da santi hanjilangnaba leptana taksilli. BJP gi Mantri Singh MLA Singh MP amadi sarkar asibu sawaliba atai MLA Singh gi apunba kangbuna ngara ngaksel Mantri Rajnath Singh, Seldum Mantri Nirmala Sitaraman amadi BJP luchingba chambit patraga unaduna watok asi athuba matamda loisinaba taksingki. Mihut kangbu asina ngasisu makhatana BJP gi General Secretary Organization BL Santos ka unaki. Shri BL Santos ka unaraba matungda Works Mantri Govindas Konthok Jamna hai unabadu da mihut kangbugi maikaidigi National Highway number 2 atuba matamda hando hanba amasung Manipur da santi hanjilanaba atuba matamda thabak paikat nibida taksinki. BL Santos ki maikaidigi Manipur gi apunba saktam amasung ngamkhai kaheloi haiba BJP gi wafam adu haujiksu hongba laiti haina amuka hana thajaba piraki. Ground rule ningtina ngaktaba su taunariba larulup singi mathakta akanba action laukhatnabasu mihut kangbu aduna taksinki. BJP amasung chatminariba atai dol singna punna thabak tauminari hainasu Shri Govindas na makhatana phongdokke. Indian Home Minister na laukhatpiriba thabak thorum punna maksingsi asingse kharaga hena yangsinanaba hunagani haduna maina tambiri toka media houses karadagi lakku matamda akogi Bharatiya Janata Party na lusingba aduguma sarkar da lariba honorable MLA singsi masoi uhanbada unu uwa malai basi am lai bakti bani akoi ngasi sur pulli basini akoi masoi taba laite akoi amatta oina lai amatta oina Manipur gi santi halangna naba akoi thengamina gani praja ga loina na chamina gani haibagi asit pathaja base akoi punamak na ngasi Manipur gi praja punamak da achet wahi si kamjari Unabadu saruk yakiba karam siam MLA hai haujik tholiba watuk asi loisinra athuba matamda santi puraknabagi damak BJP amasung chapminariba atai MLA singna punna lepa laitana thabak tawminari. Koige senior honorable minister Govindas na daya madi loina ba habi gre adubo ngarang sho koi kadi hotel sumpuli aduga koi Dr. Sambit Patra gi su meeting dawi ngasi su BL Santos ki meeting dawi na uriba pictures na akoi masen gi marata summa misunderstanding amta laike habise ngasi Manipuri prajada adi sengdong na bagi tugong chawdu adi logjabani Manipur santi porna ba aduga normal sida halak na ba akoi myam jointly onamina sai Congress na hairi Manipur thokliba watok asi national issue ama oina lawnaba kendra na honagadabani. Nai Delhi da leiba AICC gi headquarters pangtopa paugi mifam amada Congress lusingba amasung hanagi Mukhyamantri Okram Ibobin hai thasigi tara dagi ngasi phawba tongan ba rajniti dol singi bihut singna Nai Delhi da leiduna Pradhan Mantri unana ba honari. Manghai rajniti dol singna lakliba si Pradhan Mantri dagi karigumba kharagi damak bikha niba lakpa nate leibak asigi nagarik ama oina Manipur da oiriba asi makhoina khangpham thoi. Rajesh da mamang thagi ahumdagi haurakkiba irang asi loisimba ngamdaba haibasi double engine sarkar asi fail oibaga chap manare. Shri Ibobin hai Congress na sahi tara manga sasan tauringai da thokkiba wathok kaya matam dugi kendra sarkar singa tanaduna loisanki adubu handaki wathok asi double engine sarkar asina loisinba ngamdriba asi kari maramgino makhoina loisinge haribadi wathok asi numit ini humnigi manungda irai laina loisinba yai. As a citizen of this country, what is happening there in Manipur, this is a small state. It should be considered as a national issue. If Government of India has a gut, determination and commitment, it can be controlled very easily within 2-3 days or latest within 1 week. They should have to say within these 3 days, all arms should be disarmed. If once they disarm, then peace will be followed and dialogue will be followed.
Sangnareba theatre personality Ratan Thiamna Luchingba artist singi mioi tarahumdoina saba mir kangbu coordinating committee for cultural fraternity Manipur ngasi kendra gi tongan ba Luchingba tareta memorandum pisindana hojik oriba watuk asi atuba matamda loisinaba tachinkre memorandum pising kiba mafam sing adui Rashtrapati gi office Pradhan Mantri gi office Ngaksel Mantri gi office Mapan Thorum Mantri gi office Congress President Malik Arjun Kharge BJP gi President JP Nadda Delhi gi Mukhyamantri Arvind Kejriwal gi office ni Rise se thori be irang asiga mari lenana kendra gi lusingba sing unaru bagi damak CPI Manipur State Council gi mioi kuntra na saba mir kangbu ama Delhi gi damak asi Imphal thadokre dol asigi State Secretary L Thoire na luchingba mir kangbu adu ngasi ayuk Delhi gi damak Imphal thadoki bani khongsat asida lakliba June kulum doidigi kuntaru phawbugi manungda Manipur gi watok asi loisilhanaba Nei Delhi gi maruiba mafam kyada dabi kaya manum taksinduna khongjang sing chatsangari khongjang gi saruk ama oina Rashtrapati Draupadi Murmu amadi Pradhan Mantri office ta memorandum su pisingani loinana Lok Sabha amasung Rajya Sabha gi tongan ba rajniti dol singi lusingba sing dasu memorandum pisingani hairi Rise gi education is ki makhada leba mahi loisang singi class hayeng degi hogani haina tawramba adu ngasi thokiba order amana mathang thagi ama phawa natraga makha thaba notice ama thoktriba phawa chanaroi haina education is ki director L Nanda Kumar singna thokpa cherol amana hairi cherol sina makhatana mari leinaba zonal education officer singna hiram asigi matangda mari leinaba singda e pau piduna khanganaba su hairi ningsing bayai rises the thokliba irang asina maram oidana mahi loisang sing ahan bagi oina me kuntra matoi phawa kalen suti thadokibani irangi pibam phagal tabadegi kalen suti gi matam June 15 phawa sangdokloraba matung anoba order amagi makhada hayengdegi school mahoksa gung ka ba hauragani haina thaurang tawrambani adubu rises the netaba pibam ama laktabana school ka bagi matam yeithokibani Amaromda Raijagi Education is na local pa thaurang oina relief camp sing da leiriba mahiroi sing manak nakpa school sing da ming chanduna laik tamba yana ba honari masigi mathakta mahiroi singi laik tamba da changba masak sing sarkar na lem na piri All Manipur Students Union M Suna Hairi rises the Hojik Oriba Pibam Asigi Yenglaga Mahi Loisang Singna Irang Lengai Manunda Mahiroi Singdagi Tagi Fi Lawidanaba Appeal Taurakli Cherolamada Union Hai rises the Internet Tingjin Kiba Tama Henjilakle Internet Tingjiliba Asi Hangdoktuna Mahiroi Sing online class Honabigi Kongtang Paikapana Achumba Oigani Saliba Tasigi Tarani Pangi Numidang da Lemakong Chimang da Kuki Kulai Paibasingna Yung Kaya May Takraba Matung Ngasi Ayuk Imphal Westki Ingaw Rok Chingang Cooperative ta Assam Rifles Indian Army Amadi State Force Yauna Combing Operation Chatagre Operation du Mipamipun Amadi Kujukulai Pangkibagi Pau Leiti Central Reserve Police Force CRPF Amadi Masigi Specialized Unit Ama Oriba Rapid Action Force RAF ki Civic Action Program Amadi Achievement ka Mari Lainaba Pau Fongdaba Haina All Manipur Working Journalists Union Amju Amadi Editors Guild Manipur na Warep Lokre Haukiba Irai Numiki Numidang da Imphal West Zilla gi Kakwada Laiba Singjamai Police Station Mamang da RAF ki Personal Singna Amju gi Executive Member su Oriba Paumi Anida Kahenba Thong Chatharakiba Aduga Mari Lainana Warep asi Lokibani Paugi Maratana break ama Manipur Sarkar ki Directorate of Education is ki makada rises the Ladybug School singi normal class hobagi matam July ama natraga makhata ba order ama thoktriba phawba yeithokle Maramaduna Directorate asigi makhada laiba Zonal Education Officer singna mari lainaba thabak lokhatnaba Education is ki Director L Nandakumar na thokpa cherol amana hairi Tabiriba Pawasi Akas Bani Imphal Digini Manipur Mahoksagi Chatmi Galuna Numitarani Chatagaba Ratha Jatra Kang Singbagi Thorum Ngasidegi Haure Rises the Hojik Oriba Irang Maram Odina Lambida Kang Singdrabasu Mapam Sing the Lagi Thorum Tamak Pangtokli Imphal Palace Compound the Leba Siri Gobindaji Mandirasu Kang Singbagi Thorum Pangtokide Adumoinamak Lagi Thorum Sing Mahoksagung Gobindaji Mandapta Pangtoki Iskon Mandirasu Kang Singbagi Thorum Pangtoki Ratha Jatra Mari Leneba Mari Lenana, Luchingba Kiana, Rise Sigi, Miamda, Maruina, Hindu lining Chepasingda, Yaipa Paugzel, Pirakli. Bishnupur Jilagi, Ningtokong the Leba, Siri Gopinath, Amasung, Siri Radhamandaptasu, Lagi Thorum Pangtoki.
Raijasa tholiba irang asigi matangda Bharat Sarkar gi maikaidi waroisin purangna wafam amata phawba phongdoktana leiriba asi yaningdi haina Committee on Peaceful Coexistence Manipurna phongdorakli. Imphal gi hata mana inkolda leiba committee asigi office da pangthopa pawgi mifam amada committee convener Sajat Nahai Manipur tholiba irang asina maram oirga miyamna awaba mayuknare maram aduna hauzik oiriba tangdu leita da phibam asi tungkoina waroisin ama puraktuna punna leiminana phirep adu lawminasi. Manipur hauzik oiriba irang asina maru mai oiduna lagliba June kumapanda malem pumbada pangthokadoriba Idul Zuha gi thoram asida raija sigi oinadi Eid Namaz amadi Qurbani tawakak natana atei harau phongdokpa makhal amata pangthoklaroi haina All Manipur Muslim Organization Coordination Committee amukokna thadorpa cherol amana khangralgi cherol isna makhata nai Manipur gi apunba saktamda singnarba khudimak pangal khunaida chapchana thengnanabasu sem sare hari Imphal Eastki manung chanba Seijang amasung thangnaba khulsingda numidangi matamda kuki laloba singni haina chingnaba singna hawkiba ahingda nongmai kapsilakibabu Seijang chawkhat thorang nupi prupna kanna yaningdaba phongdorokli nupi lup asina thokpa cherol amada hai khulsing asigi sasan kaya achengba tanja yengduna kuki laloba singna chinglomda hoigatuna hatpatubagi thoram kaya chathari Amaromda lanmina kulakta toina changloktuna thiumbagi tabak chathabana mafam adugi miyamda chawna mi paiba pokle Manipur gi apunbagi saktam thugaina ba chathariba narco terrorism gi thawong yaningdi haiduna ngasi Manipur da leiriba lup tara mangana sinduna kaisam laikai community hall da wakat mifam phamkre wakat mifam aduga mari lenana hauzik Manipur thokliba irang asigi matangda booklet amasu miyam da yenthoki loinana khongjang adura saruk yakiba singna tokhaiba lengak lingba yaroi su handou Manipur gi Assam Rifles loktou Manipur gi apunba saktam kaiba yaroi haina thaba placard sing paiki Haukiba nomaijing numiki numidangda Imphal West Jilagi leimakhong chingmangda leiba Liangmai Naga Furki yum ama kuki khulai paiba singna mai thadoktuna amangata thongiba thokdok adabu Joint Tribe Council na akanba mongda yaningdaba phongdorokli United Club Organization amasung apunba maira paibi loop kaisamthong kendra ward number 9 anina kusamduna Kaksing Jilagi Chairel Makha Lekai Government Junior High School amadi Sugunu Awang Lekai da hangliba relief camp da mateng pangkre Imphal Eastki Yumnam Paulo amadi Imphal Westki Fayeng da hangliba relief camp da leiriba singda Engway Distributor Forum Manipurna sana thaknaba polam sing yauna sel oina lupa lising kuntra mateng pangkre hari Global Manipur Federation ki makhada United Arab Emirates da thabak togduna leiriba Manipuri mitai singna angamba sempam khaigattuna Manipur ki tongan mafam singda hangliba relief camp amadi khul ngagliba ireisa singda mateng pangkre Kanglei inak yokapa lup luang sangbamgi nahasing na ngasi Bisnupur Jilagi manung chen leiba Phogakchaw ikaida khul ngaktuna leiriba volunteer singi damak sana thaknaba polam yauna atei tengbangi polam kya pikre pawgi marakthana break amamok Shishu Nistha Niketan CBSE gi Senior Secondary School ni Pre-nursery digina class 12 phauba mahi tamja phamni Shishu Nistha Niketan Class 11 Science Arts Commerce stream ahumak leiba Shishu Nistha Niketan bu mamutana khangnabagi amatta ngairaba lambi di angang singbu mahikol sida tamduna loinarabata da khangminagani Akasbani Imphal gi pau tabiri Imphal West, Imphal East, Kaksing amasung Bisnupur Jila da hayeng ayuk pung mga dagi numidang wairam pung mga pawag curfew komtokani adumoy namak Imphal East ki New Chekon area amasung Kaksing Jilagi Sugunu, Chero amadi Wapok PD curfew komtok palaite Imphal West ki Langol area gi ondi hayeng ayuk pung mga dagi numidung bapung tarani toy pawag curfew komtokani hari Thawal Jilagi oina hayeng ayuk pung mga dagi numidang pung nipan pawag curfew komtokani Manipur hauzik thokliba irang asina maram oiduna social media gi kuthangda tonga yauna aranba pausing sandokpa thingnaba sarkarna lokholapa khongthangi saruk ama oina internet service thasigi kunmanga gi nungthil pung ahum phawba makhatana athingba thamle Imphal Eastki manung chana leiba Paurabi khulgi Jem Public School gi founder gi yumda ngarang numidang masak khangdaba khulai paiba mioi kharana aki akhang tholambagi thokdokpu yaningdaba phongdoktuna ngasi mafam adugi nupi singna wakat mifam phamkre asiguma thong matungda amuk hana thohandanabasu saruk yakiba nupi singna phongdorokli Manipur hauzik tholiba irang asida soklaba mioi sing igi darkar lerakpa matamda khardang oirbasu mateng pangnaba ngasisu katlasi ireibaki damak haiba thimda People's Protection Committee konthokjamna rimsa dan tabugi thoram ama pangthokre All Manipur United Club Organization amukogi miyang makhada ngasisu Imphal West amasung Thawal Jilagi tongan mafam singda no separate administration in Manipur haibasda khananeneba mifam pangthokre Aroibada marueba pau amuk hana
Manipur ki mantri sing MLA sing amadi MP yawa mihut kangbuna Delhi da leiduna kendra ki tongan ba luchingba kaya unaduna Manipur da santi hanjilangna ba leptana taksilli. Congress na haidi Manipur tholiba watok asi national issue ama oina lawnaba kendra na honagadabani. Rises da leiba mahi loisang sing hayengdagi class haugani tawramba adu mathang thagi ama phawa natraga makhataba notice ama thokri phawa chatnararoi haidi. Manipur numit tarani chathagadaba ratha jatra kang singbagi thauram ngasidagi haure amasung Imphal West, Imphal East, Kaksing amadi Bishnupur jila da hayeng ayuk pung manga dagi numidang wairam pung manga phawa curfew komtokani. Pau lojare.